Oh, Master Rex. Sige, tayo. Taas baba ah. Sige. Ayan. Yun. Sige, taas baba. Taas baba. Taas baba. Sige. Master Rex. Sige. Taas baba. Taas baba. Ayan. Unlock na, unlock. No ngat problem. Oh, wag mo sasabay retrieve pag naglumaban. Sige. Sige. Basag yung tip ng ano? Tip ng Black Eagle. Action, Master Rex. Yun. Gusto mo to? Ipita mo konti. Ginusto mo yan. Sige, tama na yan. Retrieve, taas baba. Ayun yung hatak ng bangus. Taas baba. Wag mo na sundan, taas baba ka lang. Gusto mo yan, sige. Walang pasa. Ayun na, oh, nakalutang na oh. Plastic pala. Ah, pag na-strike mo yan, ano ka na? Kalas ka na sa bisugo. Kaya pa. Oh, sige. Kaya pa. Ilang ko ba konti? Sundan mo. Baba ka. Hindi, umakyat ka Oh, sa taas. wag. Dito ka. Nandun siya. Hindi, wag ka. Kayo maglapit. Dito na, Jo. Sige, taas baba. Isa pa to yan. Taas baba. Sige. Ayun na, lapit na. Diyan ka na lang. Taas baba. Hindi, diyan ka na lang. Sige na. Susunod na yan sa'yo. Pagod na yan. Sige. Taas baba. Malala. Taas baba. Oh. Gusto mo yan. Kalas ka na sa bisugo. Sa bangus ka na. Sige, ikot mo, sige. Sira yung tip ng ano ni ano, Paring Express, yung sa Eagle. Kaya pala napuputol ang tali. Andyan sila oh. King kulit mamaya. Unlock ko na lahat. Unlock mo muna yan. Okay. Laki, mawaw. Kaya mo yan. Ayan na. Walok pala eh. Foul hook. Half kilo. Sige. Malaki siya. Sige. Aangat mo na yan. Wag mo lang puputulin. Aangat na yan. Oo. Yan. Dadaanin mo lang, sige. Sige. Dadaanin mo kung masyado lang kasi. Pagod na. Ang hila na pagod na. Yan. Tahan lang daw eh. Sige. Retrieve. Baba. Retrieve. Ginusto mo yan. Yan. Sige, atak. Atak. Sige, atakin mo. Atak. BBM. Batak. Batak, BBM. Batak, BBM. Ayan na. Ang lakas oh. Batakin mo, BBM. Ayan na. Pwede, good size. Oh, handa mo na plastic, Karoma. Lumok eh, pag nakawala pa yan. Karoma, handa mo na yung plastic. Ayos na yan. Yan, finish. Aywa, oh. Retrieve mo. Retrieve pre. Shoutout. Retrieve konti. Sino siya shoutout mo? Shoutout mo. Shoutout mo si Leo. Sabit. Okay. Oh, Shout out kunin mo yun. Master Leo Kapateg. Kunin mo yung bangus mo. Shoutout. Oh, ito. Master Leo. Unlock. Unlock na Master Leo. Oh, yan na yung huli niya, oh. Nasangit sir. Saglit lang. Yan. Oh, laki. Ano ka daw tiki Master Leo? Yan, mga master. Sabi ko na nga eh, kanina. Ah. Buntot lang pala oh. Yan, tanggal na. Dyan. Yan. Nakakataan yan. Sa buntot lang. Napaulok. Inikot-ikutan yan. O, kada yan. Eh, Dabot natin konti.